Jæja, Sleipi, í hvað hóp er þið? Danshópi. Ok, hvað gerir þið í danshópum? Dansa. Þú veist að þið dansi, já. Ok, flott. Hvað, að við sínum okkur nokkur löglegt spor? Já. Já, smá. Þetta frábært danshópi, Sleipi, en það hefur aðeins þetta lengi? Já. Fyrst ég gaman á þjóðmátugunum? Já, mjög gaman. Já, flott. Hver er uppáhalds litur ykkar? Fjólublá leikur. Fjólublá og bleikur. En hvað litur kemur ef að blanda saman fjólublá og bleikum? Ég veit ekki. Brún. Brún? Já, ok. Já, Stelbur, ykkur loka orð? Nei. Koma að syngja. Ok, takk fyrir okkur.